هەزار زارۆک لە سووریا سێوی مانە. سڵاڤ و ڕێز و بەخێر هاتن بەرنامەک دییا کورد کۆنەکشن ژ دەنگی ئەمریکا لە واشنتن هەفتی سپێدە ڕۆژا یەک شەمێە. ئەز دەخیل شەمۆ هیڤیا دەمێن خوەش ژ وە را دخوازم. Li Tirkiyê partiyên opozîsyonê nakokiyên xwe dan aliyekî di yek erkê hevgirtî de ku hevbendên Serokê Tirkiya Recep Tayyip Erdogan di hilbijartina de sernekevin. Erdogan jî nîşan diyar kirina ku hilbijartinên pêşwext wê werin encamdan ku plankirîne helbet li meha Xizîranê. Partiyên muxalefetê jî hîn eger bibe partiyên muxalefetê wext têra xwe nabe ji bo amadekariya bikin. Li Tirkiyê bi nêzîkbûna hilbijartinên îsal pêşbirkiya di navbera Serokê niha Recep Tayyip Erdogan yê ku 20 sal in li ser desthilatdariyê ye û opozîsyonê bi rengekî berbiçav pirtir li ser serkeftina di hilbijartinan de tê meşandin. Erdogan dikarîbû xwe bigihanda hemî pêkhatiyên civaka pir rengî ya Tirkiyê yên wek sekuler û oldar, Türk û Kurd, neteweperwer û lîberal. Loma jî ew di hilbijartinan de her tim serketî dibû. Di hilbijartinên herêmî yên di 2019 de partiyên opozîsyonê nakokiyên xwe dan aliyekî û bûn yek da ku şaredariyan ji desthilatdariya partiya Erdogan bigirin. Û wan şaredariyên sê bajarên serekî yên Tirkiyê Stenbol, Enqere û İzmir qezenç kirin û hawirdora tekneçûna siyasî ya Erdogan guhertin. Niha jî ew şeş partiyên ji opozîsyonê hêvî dikin ku vê rêkê ji nû ve bişopînin û ew soza Tirkiyeke nû didin. Kurumları yeniden inşa edilmiş. Em ê Tirkiyeke li gel sazî û dezgehên nû avakirî damezrînin. Sîstema wê di çarçoveyeke yasayî ji nû ve ava bikin ku ewlekariya civakî û aştiya li herêmê serdest be. Bibe navenda aştî û aramiya herêmê. Loma erka me ne tenê ji bo desthilatdariyê ye, lê xwedî derketina li xewna mezin a Mistefa Kemal Atatürk e. Lê çarenivîsa aloz û nezelal ya şaredarê Stenbolê Ekrem İmamoğlu ku yek ji hevrîkên herî navdar yê Erdogan e, rewşa dijwar ya opozîsyonê radixe berçavan. Lê meha borê dadgehê qedexeya siyasetê li şaredarê Stenbolê Ekrem İmamoğlu birî. Wezareta Navxwe jî dijî şaredariya Stenbolê ya İmamoğlu bi tawana terorîzmê lêpirsîneke nû da destpêkirin. Ev du dozana berbijariya İmamoğlu ya bo opozîsyonê pir xeter dike. Tevî ku gelek rêpirsîn nîşan didin ku İmamoğlu ew ê di pêşbaziyek rû bi rû de Erdogan têk bibe. Gelek şîrovekar dibêjin ku rewşa dadmendiya İmamoğlu diyar dike ku Erdogan çi qas amade ye ku bo winda nekirinê dikare çi bike. Erdogan dibêje pêkanê ku ew dîroka derxistina hilbijartinan hinekî pêş ve bikişînin ku bo opozîsyonê wê dema amadekariyê hîn kêmtir be. Enis Berberoğlu parlamenterê opozîsyonê ya Partiya Komarî yê Stenbolê jî dibêje ku dema şeş partî li ser mijaran hevbîr bibin wê berbijarê xwe yê hevpar ragihînin. Yani Cumhuriyet ancak Komar tenê bi demokrasiyê bi rêya gel û xwe dimeşe. Her wiha dema ku maseya şeş partiyên nexşereyên aborî û mijarên din temam bike, wê demê biryara serberbijar jî wê were dayîn. Dema ku nezelalbûna roja darxistina hilbijartinan û nîqaşên ser berbijarê hevpar yê opozîsyonê berdewam dikin li gor gelek şîrovekaran egera girtina Partiya Demokratîk ya Gelan HDP û helwesta dengdarên Kurd jî ew ê di encamên hilbijartinan de roleke gelek girîng bileyze. Özlem Yasak, Dengê Amerîka. Xebata partiyên opozîsyonên li Tirkiya li dijî Erdogan digiha ku derê encamên dawiyên civînên wan şeş partiyên opozîsyonê giha ku derê. Peyamêrê Dengê Amerîka li Enqerê Eyûb Demîr bi me re ji bo ku em bizanîn. Ji civînên partiyên rekaberiya Erdogan çi derketî? Eyûb dem baş yanî berî çend roja civîn hebûn hevgirtî ne dibêjin ku ew hevgirtî ne li hember hevalbendiya Erdogan. Çi derketiye? Çi tiştê nû heye ji wan civînan? Dexîl wek te jî amaje kir dehemîn car opozisyon yan an jî ew şeş partî mêza şeşqolî li Enqerê civiyan. Rastî di vê civînê de jî çav li ser wan bû ku wê endamekê derxînin an dernexînin an jî ser qise bikin qise nekin. Lê rastî heya niha jî tevahî bala Tirkiyê jî li ser vê civînê bû ku gelo endamek wê bibe nebe ji bo ku yê partiya AKP an jî yê Îtîfaka Komarî Erdogan ji xwe hatiye diyarkirin lê rastî yê opozisyonê hê endam diyar nîne. Lê di vê civînê de ew li ser çi sekinîn hema bêjim Herî zêdetir ew dixwazin ku heke serkevin wê hikûmeteka nû damezirînin, ew hikûmet jî wê wek hikûmeta Erdogan ya serokatiyê na, hikûmeteka bihêz ya parlamenteriyê hinekê dixwazin derxînin pêş. Zêdetir li ser vê disekinin, di aliyê din de makezagoneka nû dixwazin çêbikin û karûbarê wan zêde li ser vanan e. Belê. Eyûb HDP ji ji zarê Perwîn Buldan gotiye û radigehîne ku dibêjin ew ê bi endametiya endamên xwe beşdarî hilbijadina hilbijartina bikin. Yanî li halê xwe. Ev çi watayê dide? Ev çi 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 ragihandine? Dexil rastî ana du îtîfakeka mezin heye. Yek ya Serokkomarên Tirkiyê Recep Tayyip Erdogan îtîfaka Komarî ya din jî ya Miletê. Ana her du îtîfak jî pêwîstî bi dengê HDP'ê digirin. Lê her du jî xwe nêzîkî HDP'ê nakin. Li ber vî jî HDP dibêje ku Yanê em ê jî heke hûn wisa difikirin em ê jî bi ser xwe yanê endamê xwe diyar bikin, beşdarî vê hilbijartinê bibin û em ê jî bêjin ku endamê me ev e. Pervîn Buldan daxuyaniya xwe da ev derxist pêş. Lê dibêje ku Pervîn Buldan dibêje ku em dûr nînin, rêbazê me heye, kî xwe dikare nêzîkî vî ya bike em dikarin gel wan jî kar bikin. Belê. Eyûb yanî dî deng heye û tê gotin ku AK Partî li ber e yan hikûmetê dewletê li ber e HDP qedexe bike û te dî girtina şaredaran jî her heye û niha jî digirtîne. Ev vêna wê çendê karîgerî hebe li ser hindî ke ew xwe kandîd bikin û karîgerî li ser dengderê Kurd wê çawa be ji bo hilbijartinan? Belê. Dexîlana HDP rewşa HDP çend roj berê yanî Li ser em bêjin perê ku didin HDP alîkariya ku didin bloke çêbû yanê cemidandin çêbû. Hin kes viya wek girtina HDP jî şîrove dikin. Min duh li gel hiqûqnasên HDP qise kir. Ew li ser vê babetê ji xwe hûr bûne. Behsa ew ê kirin gotin ku yanê Dibe ku bi vî partiya me jî bigirin. Sedema wî çi ye? Heke li Tirkiyê hiqûq heba, pêkan nîbû ku HDP'ê bigirin. Lê wexta ku hiqûq nebe, rengekî siyasî derkeve pêş, di bin perê desthilatiyê de makezagon cî bigire, wê gavê dibe ku bigirin. Rastî jî şûndatir wê HDP çi bibe? Li ser HDP'ê çi seneryo tên çêkirin? HDP rastî dibêje ku, yanî ev pirsî min ji wan pirsî, dibêjin ku Her çi dibe bila bibe em ê di hilbijartinê de cî bigirin ji bo ku partiyek heye li vê derê HDP ji xwe ew jî saz kirine bi wê partiyê dikarin beşdar bibin. Yanê vî alî de HDP zêde ji bo xwe kêşeka mezin nabîne. Belê. Eyûb Demîr Peyamnêrê Dengê Amerîka li Enqerê bi me re bû. Gelkî spas. Û hevdemê germbûna mijara hilbijartinan li Tirkiyê behsê vegerandina peywendiyên di nêvbera Enqerê û Şamê de jî germ dibe. Berî nêzîkî deh rojan wezîrên berevaniya her du welatan bi hevberê xwe yê Rûsî re civiyan û tê gotin jî ku amadekarî tên kirin ji bo civîneka wezîrên derve yên Tirkiya û Sûriyê jî her heye. Lê lê piştî civîna Wezîrê Derve yê Tirkiyê Mevlut Çavuşoglu bi sê rayedarên Hevbendiya Niştîmanî ya Sûrî re peyamên cuda cuda derdikevin. Ji bo şirovekirina vê mijarê em ê mêvandariya du şirovekarên siyasî bikin, Birêzan Abdullah Gedo li Enqerê û herwesa Hisên Omer li Brokselê. Dem baş, spasiya we dikim Kakê Omer, Kekê Hisên. Bibûre Kekê Abdullah, Kekê Hisên. Min dixwest gel Kekê Abdullah ez dest pê bikim bi peyamê ku ew ê civîna bi sê rayedarên Hevbendiya Niştîmaniya Sûrî re hatî kirin. Ev çi jê derket? Mebestê ew ê çi bû ew ê civînê? Belê, êvar baş. Piştî piştî civîna sêalî ku çêbû li Mosko, Îtîlafê doz kir ku guhdar bike li hikûmeta Tirkî yanî wek hevbendekî rikberiyê bi giştî û îtîlafê bi taybetî. Yanî wezîrê xariciya Tirkî û ji bilî wî jî berpirsên wî jî du roja rûniştibûn. Dan xuyakirin, tekez kirin ku pêwendî û alîkarî bi gelê Sûrî re bi giştî û bi rikberiyê û îtîlafê re bi taybetî wê berdewam be û ti zirar wê negihê ew ê meselê. Tenê berjewendiyê Tirkî ewlehî hene, kêşeyê yanî arîşeyê li ser sînor hene. Mebesta wan jî jê yanî Hêzê Sûriya Demokrat in HSD yê û wekî dî jî mesela ji xwe hûn dizanin jî ev hilmeta hilbijartinê ku li Tirkiyeyê ew jî a sereke yê ku hiştinê bi hev re. Kekê Hisên yanî ev deng û basên hene ku plan hene wezîrê wezîrên derve ê Tirkiya û Sûriya dîsa bi hev re bicivin û tedî berî nêzîkî meheke Serok Erdogan daxwaz dike ku bi Esed re bicive ji bo civîn hebe di nêvbera wan de û peywendî li wan vegerin. Diyar e tê gotin ku ji bo mesela hilbijartina li Tirkiya Erdogan wesa dixwaze. Lê dîsan jî berî çend roja gotibû mebesta min ew e ku aştî li Sûriye hebe. Yanî Tirkiya û Sûriye wê karin çawa aştiyê vegerînin wê herêmê? Wê Sûriya bi giştî û herêmên Kurdan jî bi taybetî. Dem baş xwe gerek e mirovê bînê bîra her kesî û her tim bêjê Tirkiye û Erdogan bi taybetî yê herî dûrî aşîtiyê di herêmê de. Ji ber ku destê wî tevdana li her welatên di Rojhilata Navîn de heye ji Lîbya tu bigirê heta Iraqê heta Îranê destê wî tevdanê de heye. Ji bo yekê bawerî pê nîne ku zilamê aşîtiyê be yan bixwaze aşîtî bîne. Armanca Erdogan ji vê tiştê yek jê ku karibê xweseriya demokratîk destpêkê ji xwe armanca wî ya sereke û ya yekemîn ev e. Xweseriya demokratîk têk bibê, karibê Kurdan ji axa wa derêxê Kurdên Rojava di cihê wa de jî Erebên bi xwe ve girêdayî ew ên olperest û yê terorîst yên ho di îtîlafê de cih digirin û yê çekdarên heyî wa di wê herêmê de biçînê wek niho di Serê Kaniyê, Girê Spî, di Efrînê de vê lehîstoka hinê yan vê guhertina demografîk ya çêdikê tînê bala miho. Erdogan lezobaza wî tê bîra me heya berî berî sal û nîvê du sala jî dibakir digot hey Beşarê qatil em bi te re tu cara narûnin. Ev kesê bi vî rengî niha ji bo ku di tengasîkî de mezin ne, mezin de ye, di aliyê hundirîn de, di aliyê ji derve de jî, aliyê hundirîn de ji bo hilbijartinê, aliyê ji derve jî ji bo ku hêzên hêzên ku heyîna wa ser axa Sûrî de heyî rê nedanê bejikî êrîşekî bejikî ser Sûrî bike pêşiyê hate girtin, dixwaze vê êrîşa hinê bi rêya rejîma Sûrî bike. Eger bi rejîma Sûrî re Yek. Tu dibêjî Erdogan hewceyî bi Sûriye heye bi taybet jî bi hikûmeta Sûrî re heye niha li vî demî. Lê Kekê Ebdullah yanî tê hatiye ragihandin ji wan kesên ku bi Wezîrê Derve re rûniştine eger ez navê wî bizanim û sedased bizanim navê Selîm El Muslit e ne yek ji wan dibêje ku piştî wê destpêşxeriya Tirkiye Gotûbêj bi Sûriye re nayê kirin, bi Esed re nayê kirin. Yanî ev çi ev çi mebest çi peyam e? Na, Salim Muslit vêna nabêje. Yanî îtîlaf dibêje yanî ême em danûstandina me bi rejîmê re li ser asta navdewletî yê, li ser masa Cinêvê yê. Lê Tirkî ew jî dewleteke serweriya wê heye, berjewendiyê wê heye, gava ku bibîne pêwistiya wê pê hebe, bêguman em nayê bi me naşêwire. Ew ji xwe re danûstandinê bike bi rejîmê re lê yanî wek dewletek hevbend hêviya îtîlafê û rikberiyê ew e ku ne li ser hesabê wê be, vegera Penabera nebe ji bilî di bin siya 22 û 54 de bi vegerek. بە ئارام بێ، ڤەگەرەک بە ڕوومەت بێ. لێ وەک ئیتیلاف هەر و هەر ڕێژیمێ دبینێ، ڕێژیمێک یەعنی دیکتاتۆر داوا هەلوشاندنا وێ دکێ حەتانی پێ دەقێ. بەلێ کاکی عەبدوڵامانی دیسا جە من هەیە لە دەنگ و باسان دا بەری چەند ڕۆژان ژی بەردەفکی سەرۆکاتیا تورکیێ ئبراهیم کالن ژی دبێژە کو دانوستاندن ئەردۆگان و ئەسەد نابن نها یان جڤینا وان نابە یعنی چا بە دڤان سێ هەتا شەش مەهان دا نابە یعنی ئەم ئەم ئەگەر هەر ئەڤ بەحس هەبە کو ji bo vegerandina peywendiyan û peyamên ji cuda derdikevin ji her du aliyan em çi çatê dikin yan çatê dikin wê civîn hebe nabe eger be wê biçi be armancê be. Yanî ev ev civîna yanî behsa wê dibe gelekî zor e girêdana vê civînê yanî wek şirovekar dibê lê binere belkî tenê yanî Fêdeya dewleta Tirkî, hikûmeta Tirkî em bêjin hikûmeta Tirkî pê hebe û bi taybetî jî Partiya Edalê û Tenmiyê yanî berê wê hilbijartinekê ye. Îro rikberiyê ev kaxeta penaberê Sûrî ji xwe re bi kar tîne û cadeya Tirkî gelekî gur kiriye li dijî penaberê Sûrî ku xwedê giravê qeyrana Tirkî tê dê derbas dibe ji ber evan penaberayê yanî Erdogan jî partiya wî xwe dibîne ku nikaribe vê kaxetê ji destê ew ê rikberiyê derxîne tiştekî baş be. Lê gelek asteng li pêşiya wêna hene. Yanî pirsa sereke gelo wê rejîma Sûrî çi karibe bide hikûmeta Tirkî? Wê çawa Tirkî karibe derbasî wir bibe û îro yanî herêm di bin destê Amerîkana di bin destê Rûsa de ye, di bin destê Îraniya de ye, yanî gelek astengî û nakokî di hundirê wê de hene. Baş e, tu pirsyara dikî kekê Abdullah ez dixwazim rê bidim kekê Husên bersiva van pirsyara bide. Tirkiya wê çi bide Sûriya û Sûriya wê çi bide Tirkiya eger danûstandinan bikin? Niha ji xwe tişta armanca sereke ya Tirkiyê ne opozîsyon û ne tişkî bidê penabera û ne penabera vegerin ev tişkî eşkere ye. Yanî em dizanin gelek tişt tevlîhev Tirkiya di hundir Sûrî de kirin. Gava ku opozîsyona Sûrî yan çekdarên rêve yanî yê opozîsyonê yê Sûrî derdorê qesra Beşar el Esed girtin hingî jî Tirkiyê Ew der firot Efrînê, yanî muqabilî Efrînê. Efrîn girt, bi Rosa re îtîfaq kir, opozîsyon ji wa devera hemiya derê xist heta ji Herebê jî derê xist. Niha tişta ku Erdogan dixwaze yek jê ku Sûrî pê re şerê Hesedê bike, ev jî tişkî rejîma Sûrî wê nekaribe bike ji ber heyîna Amerîka di wê ser wê axê heye û ya dî jî Ez bawer nakim garantî çi ye ku rejîma Beşar bi alîkariya Erdogan li hember Hesedê şerekî bikin û heta ser jî bikevin. Garantî çi heye ku wê Tirk ji axa Sûrî derkeve carek dî? Ev jî ti garantî nîne. Ji bo yekê tenê armanca Erdogan di vê demê de wek tê xuyakirin wê vê çarşemê wezîrê her du dewleta jî li hev dû rûne, her du rejîma li hev dû rûne. Başe we bawerî heye, we bawerî heye ku civînek çê bibe hem ya wezîrên derve helbete wê dest destpêk be eger hat û civîn di nêvbera Erdogan Esed re çê be. Tu bêjî civîn çê be berî hilbijartinên Tirkiya. Na, civîn ya wezîrên derve wê vê çarşemê wek hatî diyarkirin wê çêbê. Bi piştgiriya Îmarat û Rûsya wê çêbê, belkî çarqolî jî bê ev civîne henê. Lê civîna di navbera serokên her du rejîma de Erdogan dixwaze lez bike vê civînê pêk bîne ji bo kaxezê ji opozisyona Tirka ji destê wa derêxe kaxeza penabera û ku hinkî Hilbijartina pêş de bidê. Yayê hilbijartin wek tê zanîn di Hezîranê de ye lê Erdogan dixwazê bînê piştî mehek di doyê dî hilbijartina çêkê yek jê xwe xwe ji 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 mesela belkî nekaribê cara sê xwe bidê wek yanî kandîdatê serokatiyê belkî jê re nederkevê ew jî heye hîn Tirka de ya dî jî Niha hinkî puanê wî di hundir Tirka de zêde dibin. Yanî bi va gef û leftên bi rejîma Sûrî re dikê hinkî puanê wî zêde dibin yê opozisyonê kêm dibe. Ji bo yekê dixwaze zû hilbijartina çêkê. Ez di wê baweriyê de me heger ev hilbijartin çêbîn Erdogan kesekî xedar e. غەدار dostê xwe re bi hevalê xwe re bi dijminê xwe re bi her kesî re xedar e. Gava hilbijartin kir berî rûniştina bi Esed re wê li her tiştê xwe mikur werê û êdî bi Esed re carek dî narûnê wê vegerê wek berê. Ji ber ne di berjewendiyên rejîma Tirka de ye ku çareserî di Sûrî de çêbê. Ji feyda rejîma Sûriye çareser yanî şerê navxweyî Sûrî de berdewam be. Deqîqeyek ji wextê me maye ez dixwazim bidim kekê Abdullah ji bo bawriyayî wergirim erê eger civîn çêbin wê bi çi armancê be çi wezîrên derve çi serokên her du welatan jî wê bi çi armancê be û Tirkiya weke kekê Husên dibêje guman heye gumana wî heye ku Tirkiye mebesta wê aştî be. Niha mesele giş girêdayî bi helwesta Emrîkî be. Doh yanî helwesta Emrîkî ku derketiye ji xwe gotî em tetbî'ê me yanî têkiliya bi rejîma Esed re piştî qanûna Keptagonê ku derketiye û piştî gelek qanûna Qeysar û êdî û êdî doh de yanî Helwestek derketî ku em li dijî ewê ne, wê rûniştinê ne û têkiliyê ne lê em ê binerin, em ê guhdar bikin li encamê evan rûniştina. Yanî wate ku heta Emrîkan jî îro tiştekî amade li cem tune, tiştekî hazir li cem tune, ne ne gelkî li dijî ewê rûniştinê yê û ne pê re jî ji xwe. Bi zimanê xwe dibêje. Yanî ne li cem Emrîkana û ne li cem Tirka û ne li cem rejîmê tiştekî wiha zelal tune. Ez dibêjim yanî dibe ku rûniştin çêbibe lê lê belkî tu serencama jî nebe. Yanî eger mebesta te ew e bibûre dengê te hat birîn em li ser encama ne rêketî bin, rêk nekevin tu wisa dibêjî? Encama belkî encama nede belkî tu rêkeftin li cem wan tune bin yanî bê netîce bin. Belê. Berhal diyar e we her du wek hev her yekî bi alî xwe ve guman heye ku ew civînên di navbera Tirkiya û Sûriya de bibin li ser her çi astê hebe ku encam encamên wê baş bin yan yan jî aştî were Sûriya. Gel ez gelkî spasiya we dikim birêzan şirovekarên siyasetê Abdullah Gedo li Tirkiye û Husên Omer li Brokselê bi Dengê Amerîka re bûn. Spas û mala we ava. زایەڵی داهێنان بەرنامەیەکی فەرهەنگی و هونەری بەشی کوردی دەنگی ئەمریکایە. من ئاسۆ جەبار لە واشنتن دیسیەوە هەردوو هەفتە جارێک دەبمە میوانی ماڵەکانتان لەگەڵمان بن. Pitir ji heşt salan awareyên Şingalê di çendîn kampan de di jiyanek pir nexweş de re dijîn. Ew dixwazin vegerin cihên xwe, warên xwe lê dibêjin jî rewşa devera wan bi taybet Şingalê ne amade ye. Berî demekî jî Wezîra Koç û Koçberan ya Hikûmeta Iraqê gotibû ku niyazên vegerandina wan hene. Bi emrê Dengê Amerîka Selam Balayî ev raport gihandiye. Awarê Şingalê di navbera vegerê û mana di kepan de mayîne bê rê. Li vê dawiyê Wezîra Koç û Koçberan li Iraqê Îvan Fayêq Cabir daxuyaniyekê de da diyarkirin ku di mawê şeş mehan de divêt awarên Şingalê li kempa vegerin cih û warên xwe. Awarên Şingalê heşt sal û şeş meh derbas kirin li bin çadiran û çi hêvî û umêd nînin ku li nêzîk vegerin Şingalê ji ber nebûna harîkarî û avedanî û aloziyên di navbera layenên leşkerî li Şingalê. Me divên vegerîn û ka mesel nebê ji me re em jî me halê me jî li van çadir ke halê me hem may lêk e û halekî bi zehmet e jî çadira de. Baran e, berf e, tişt hemû ji zila me re divê. Zilamê hewcê hace hem wa ye û agir e. Wele agir van çadira dikevê hemû weke yek in. Heza awarên Şingalê li vegerê ye, lê daxwaza qerebûkirinê ji hikûmeta Iraqî û civakê dewlî dikin. Xaniyên me xerabûyne, em ê çine kîrê û em li bin van çadirka jî şewitîne ev salan ne heye. Tiştekî bo me nake, Iraq tiştekî nake. Heka memnûn in, heka tewîd dane me ya xaniyên me bo me çêkirin weke berê em ê vegerîn. Niha malê fecirî, malê şewitî, malê ketî hemû kitek çênekirine. Ema niha mala me fecirî ez ê bi kî re çim? Ev çadirkiş min re ji wê mala fecirî û dera bê eman baştir e. Her ro tayar li derekê de, emanek tê de nîne. Niha gotina ku mexberê di bin Til Izêr de çêkirine û di bin Digurê de çêkirine û Xwedê bi rastî hingî me tirs dît em newêrin vegerin, em naçin. بزانین ڕێڤەبەریا کۆچ و کۆچبەران و بەرسڤدانا قەیرانان لە دهۆکێ چ ئاگەهی ji vê biryarê heye û ئایا چ بێتە kirin ku awarên Şingalê ji awarebûn û xîveta rizgar bibin? Pîr Deyan, Rêveberê Koç û Koçbera û Bersivdana Qeyrana li Dihokê bersiva van pirsa dide. هەرێما کوردستانی حکومەتا بەغدادا ئەوشی دبیژنێ رێککەفتنا شنگالێ چەندین خالا پێکهاتیە چو خالێ نەهانە جیبەجی کردن بدیتنا من هەتا ئەو رێککەفتنە نێتە جیبەجی کردن ئاوارە ناڤەگەرنە جوو وارێ خوە بەلکی جەنابێ وەدی لدو هەیڤا پێنج ساڵا بۆری شەڕەگی چەند سەعەتی روودا نێڤبەینا چەکدارێت پەکەکێ و سوپای عراقێدا دیسانێ 10700 کەس قەستا هەرێما کوردستانێ کردن ئەڤە بخۆ بخۆ دیارە خەلکێ باوەری نینە هەتا ئەو رێککەفتنە نێتە جیبەجی کرن. هێژایی ئاماژەیە، 16 کەمپێن ئاواران لە دهۆکێ هەنە، 26432 خێزان تێدا دژین. سەلام باڵایی، دەنگی ئەمریکا، دهۆک. ئەرێ چەندێ رەوشا شنگالی ji bo vegerandina awareyan amade ye. Rojnamevan û çalakvanê medenî Ehmed Şingalî li Duhokê bi me re ye. Ehmed dem baş û spas ji bo demê we. Ev çi behsê vegerandinê ye van roja tê kirin û bi taybet jî Wezîra Koç û Koçberan ew ragihandine day li vê zivistan û li vê rewşa nearam ku li Şingalê heye. ڕاستی وەکە دیاردەیەک یان وەکە زاهیرەیەکی هەرجار ئەف بابەت تێتە ئازراندن، هەرجار ئەف مەوزوع تێتە ذەکرن هەتا ئاوارەی شنگال دێ چنە سەر ملک و مالک خۆ و حکوومەت هەر جارەکەی هەر کەسەکی بە سەرۆک وەزیران شقل دەما دەرباس بووی دەل کابینە چویە حکوومەتە عێراقێ دە نزیکە چار سەرۆک وەزیران ال چار سالا دەهات هەمووان ژی هەر یەکێ بشێوەیەکی بەحسێ ڤی مەوزوعی کرد هەر یەکێکی گۆ ئەزێ دوماهیێ یان نیهایەتا مەلەفێ نزوحێ ئینن یا ئێ ئاوارە بوونە هەمووان ژی دگوت ئەمێ خەلکێ زڤڕینن کەسەکی ژی ئاماژە بۆ یەکێ نەکرد یانی هەولا وێ یەکێ نەدا هەکا چ بۆ ڤی خەلکی دڤێ هەتا بزڤڕن بتنێ بڕیارن سەر کاغەسێنە سوحبەت و گالەگالن و زیدەتر جیبەجی کردنە وێ ژی لێ بەری ئەحمەد نادیارە چەندی. ئەحمەد بەری چەندەکی یانی مە بهیست کو وەزیرا کۆچ کۆچبەران بە بالیۆزا ئەمریکی رە جڤیابوو ئەڤ بەحس کربوو و دبێژن کو ئەوێ تشتەکی بکن خەلکی هان بدن ڤەگەڕن. یانی حیا چەندێ تبێژی خەلک بەڵێ بەڵێ فەرموو. شخوا الکابینە دوزی دە هەر هەر ئەف کەس وەزیرا کۆچ و کۆچ بەرا بوو الکابینە ئا کاڤنی دە هەر ئەو ئەو هەولدان و ئەو داخوازی کردن کە ئەو ببێ بۆ ڤەگەڕیانە خەلکێ چەند تشتت بێنە بڕاستی وەکە کە ڕێکەفتن ڕێکەفتنە شنگال دا ناڤرە حکوومەتە بەغدای و هەولێر دەهاتی گەلەک شقالێ دوێت باش بوون هەنەک شقالێ دوێژی بڕاستی نەب دلێوی خەلکی بوون ئەوەی ڤەگەڕیاینە شنگال یا نەب دلێ هەنەک لایەن سیاسی بوون یا هەنەک لایەن عەسکەری دوێ دەڤەرێ بەری ت خەلکێ ڤەگێڕی جاری جارە بەری لازمە ت ئەوێ بی ت ئەردیێ کەش و هەوایەکی ئارام بۆ درست بیتەوە خەلک کاربێ ڤەگەڕیێ ش ئالیێ خزمەتگوزاریا ڤە ش ئالیێ ئیداری ڤە ئا هەرا گرنگترێ کێشەیەکە بتنێ هەیە کێشا سەرەکیە کە خەلک ڤەناگەڕیێ ئەوە نەبوونا ئیدارەیەکی ئیدارا شنگال یا سەر یا نزینگی پارتی دیموکراتی کوردستانش ڕۆژا کە حەشد ئەو دەڤەر برین ئەو دەڤەری کە بژنی پێک مادە 140 هەموو ژیل ڤێ دەرێ دهۆکێ کارێ خوە بڕێڤە بدن ئیدارەیەک حەشدا شەعبی یان حکوومەتە عێراقێ درست کریە ئیدارەیەکە ئەو ژی نزانن یعنی ئیدارەیەک لوێ دەریە دەوامی بکەلنێ خەلکێ دا لێ ئەوە دی کتاب و کتاب و نڤیسینێ دوان ناخونن بە حکوومەتە لۆکال یا موسل یا حکوومەتە مەحەلیە موسل ڤجا یەکش ئەگەرت ڤەنەگەڕیانە خەلکێ وش ئەگەرت نەبوونا خزمەتگوزاریا وش ئەگەرت نەبوونا ڕەوشەکە ئارام ئەمنیە ئارام هەکە خەلک بەحسێ ژی بکە ئەز بینم سەبەبە سەرەکی و ڕەئیسی ئەوە چەند مەشاکلێ شنگال هەموێ ڕە هەکە ئیدارەیەک شنگال نینە کە ئیدارە شنگال ڤەنەگەڕیایە. و ڕێکەفتنا شنگالی ژی عەیبیەکە مەزنە هەم بۆ حکوومەتە. هەلبەت ڕێکەتنا شنگالی بەحسێ وێنا دکە کو بۆ حکوومەت. بەلێ ڕێکەتنا شنگالی ژی نێ جێبجێ کرن ئەو ئیدارە نایە دانین. ئەحمەد یانی لە گۆرا ژمارەین کو بەردەستێ مە 2 ملیۆن و نیڤ پەنابەر و ئاوارە دە عێراقێ دا هەنە 1.1 ملیۆن ژی زاڕۆکن پێتیڤی بێ ئالیکاریێن گەلکێ بلەس هەنە. لەگەل هندێ ژی لە گۆرا یونیسێف 3.2 ملیۆن زاڕۆکن عێراقێ لە دەرڤەی. خوێندنگەهانە. بە هەر حاڵ یانی ژمارە و ئامارێن گەلەک گەلەک ترسیناکن و وەکو بێژی دلێ مرۆڤی تەنگ دکە کو لە وەختێ لە وەختی دا هەنە. ئەوجا یەک هزرە هەندێ دکە کو خەلکی گشتی لە عیراقێ دبێژە رەوشا وان نەخۆشە و ئالۆزە و پێویستڤیت وان بە هەر تشتیانە کەمپ خەلکێت کەمپادا چ دبێژن یان هەلبەت ئەمە گۆی خۆ داوان لێ تو چاوە وان دبینی خەلکێت کەمپاندا. خەلکێن کەمپادا بڕاستی وەکە کە کە بیژێ مەسەلەن یعنی ئەو ژی نزانن چ بکن هەکە تە بڤێ یەک بزڤڕە سەر مالا خوا جارا بەری لازمە بێنە قەرەبۆ کرن ئا دوێ لازمەت ڕەوشەکە ئارام یعنی کێمترین کێمترین خزمەت حکوومەتە عێراقێ حکوومەتە هەرێما کوردستانێ کاربێ بۆ ئاوارێ شنگال بکە هەکە ڕێزێل وێ جینۆسایدە بگرێ وا بسەرێ بی خەلکی هاتی هەتا نوها و جینۆسایدە بەردەوامە خەلکی جینۆسایدە کۆرە دەرباست بێ یعنی هیچ هیچ خەلکی تەجاوزا تەجاوزا ئا ئا جینۆسایدە نەکریە ئشوێ دەرنەکەتینە خەلاس نەبوینە دجە خانیەکی شەوتی و ڕەوشەکە نا ئارام و فڕۆکێت ترکیا و غێرە وێکێ ژی خزمەتگوزاری نەبن ئاڤ نەبێ کارەب نەبن و غێرە وێکێ مەسەلەن تایبەت باشوورێ چیاێ شنگالێ قبلەتی چیاێ شنگالێ بڕاستی سەرێ سەدی نۆد یانی نۆد و سەدێش خانی و مالا نە دەرگاه نە پەنجەرە و ڕەوشا ئا ئا مالی ژی یانی ئقتسادێ وێ منتەقێ ژی ئا ئا قبلەتی چیاێ شنگالێ باشووری چیاێ شنگالێ ئقتسادێ وان گەلەکێ بێ سەر و بەر بوو بەری هاتنا داعش ژی یانی خانیێ دوان نۆد و سەدێ ئاخن هەموو کەتینە هەموو هەڕقینە بجا حکومەت حکومەت یعنی ئەز ئەز نزانم حکومەتە عراقی چ ڕوی بیژە مێڤی خەلکی ڤەگێرن براستی ئشبەر یعنی ئش کێم ڤە یعنی ئەز بینم عەیبیەکە مەزنە تکاربی ال چار سالت کابینا دەرباس بوی دە سێ سەرۆک وەزیرا ببەدلینی چار پارێزگارت موسل ببەدلینی ت نکاربی قایمەقایم شنگال و ئیدارا شنگال ببەدلینی نە مەعقولە یعنی نە مەعقولە مەسەلەن حکومەت عراقی کاربێ چار سەرۆک وەزیرا ببەدلینی بەێ نکاربێ قایمەقایم شنگال بگوهارێ. ڕۆژنامەڤان و چالاکڤانی سڤیل ئەحمەد شنگالی ژ دۆکێ بمەڕە بوو گەلکێ سپاس. ئێران دوێنێ شەممە دوو پیاوی لە سێدارەدا بە تۆمەتی کوشتنی بەرپرسێکی ئەمنی لە کاتی ناڕەزاتییە سەرتاسەرییەکان دوای مردنی ژینا ئەمینی، ژنە کوردەی ئێران لە تەمەن 22 ساڵ لە 16 ی مانگی نۆدا کە زۆربەی شارەکانی گرتووە. ئەو دوو کەسە یان ئەو دوو گەنجە دوێنێ شەممە لە سێدارە دراون بە تاوانی کوشتنی ئەندامێکی میلیشیای هێزی نیمچە سەربازیی بەسیج سزادرابوون. سێ کەسی دیکەش لە هەمان کەیسدا سزای لەسێدارەدانیان بەسەردا سەپێنراوە و 11 کەسیش سزای زیندانیکردنیان بەسەردا سەپێنراوە. دەزگای دادوەری لە بەیاننامەکەی بەیاننامەیەکدا کە ئاژانسی هەواڵی فەرمی ئێرنا بڵاویکردووە ڕایانگەیاندووە، محەمەد مێهدی کەرەمی و سەید محەمەد حوسێنی ئەنجامدەرانی ئەو تاوانە کە بوو بە هۆی شەهیدکردنی ناڕەوای ڕوحەڵڵا ئەجامیان سەرلەبەیانی ئەمڕۆ هەڵواسران. دواین لەسێدارەدارەکانیش ژمارەی ئەو خۆپێشاندەرانە گەیشتە چوار کەس کە بە فەرمی ناسراون کە لە دوای نائارامییەکانی نائارامییەکانی وڵات لە سێدارە دراون. رێکخراوی لێبوردنی نێونەتەوی مانگی رابردوو راگەیاندووە کە دەسەڵاتدارانی ئێران داوای سزا سزای لەسێدارەدانیان بۆ لانیکەم 26 کەسی دیکەی دەرکردووە کە ناوی بردووە بە دادگاییکردنی ساختە بۆ ترساندنی خۆپێشاندەران لە راپەڕینی جەماوەریدا کە لە وڵات وڵاتی ئێران هەژاندووە. وەزیری دەرەوەی بریتانیاش جیمس کلیڤرلی سەرکۆنەی لەسێدارەدانی ئەو دوو خۆپێشاندەرەی کردووە لەلایەن ئێرانەوە و داوای لە تاران کردووە کە دەست بەجێ کۆتایی بە توندوتیژییەکانی دژی خەڵکی خۆی بێنێ. ئێران داواکاری کۆمەڵانی نێونەتەوەیی پشتگوێ دەخاتن بۆ خانم ببورن. بەڵێن بۆ ئێران داواکاری کۆمەڵگای نێونەتەوەیی پشتگوێ دەخاتن. خانم دڵنیا ڕەحیمزادە چالاکوانی سیاسی لە ستۆکهۆڵم لەگەڵماندایە. ئەم کاتت باش دڵنیا خانم، داوا لێبوردن ئەکەم کە نووسینەکەی ناوی دەنگ ناوت تێک چوو بوون، لێم تێک چوو ناوەکەشم لێ بیر چوو بوو. زۆر سوپاس بۆ کاتی جەنابت. یعنی هەموو دنیا داوا لە ئێران دەکاتن کە واز لەو توندوتیژیە دژی خۆپێشاندان بێنێتن، کەچی لە سێدرەدانش هەر بەردەوامە، دوێنیش بینیمان دوو گەنجی تر لە سێدرە دران. بۆ ئێران وا؟ داواکاریەکانی کۆمەڵگای نێونەتەوەی پشتگوێ دەخاتن؟ سڵاو و ڕێزم هەیە بۆ ئێوە و بینەرانتان و هەروەها لە ڕێگەی تریبونی ئێوەوە ئەگەر ئیزنم پێ بدەن سەرەخۆشی خۆم ئاراستەی بنەماڵەی ئەو دوو قارەمانە محەممەد مێهدی کەرەمی و محەممەدی حسەینی دەکەم و هەروەها سەرەخۆشی خۆم ئاراستەی هەموو گەلانی ئێران دەکەم چونکە لە ڕاستیدا ئێستا هەموو خەڵکی ئێران بە پەرۆشن بۆ لە سێدارەدانی ئەو دوو قارەمانە. لە ڕاستیدا ئەوەی کە کۆماری ئیسلامی لە ئێستادا ڕیسکی ئەوە ئەکات کە کە داواکاری نێودەوڵەتی پشتگوێ بخات، ئەمن پێم وایە ئێستا ئێران دەگەڕێتەوە بۆ ترسی زیادە لە حەدی کۆماری ئیسلامی ئێران. ترسەکەی کۆماری ئیسلامی لە خۆپیشاندانەکان و خۆپیشاندەرانی ناوخۆی خۆی زۆر زیاترە لە ئەهەمیەتدان بە دنیای نێودەوڵەتی. جا بوەستێ لەولاوە کە کۆماری ئیسلامی زۆر گرنگی بە دنیای نێودەوڵەتی نەداوە، ئیتفاقەن زۆریشی پێخۆشە بڵێ کە من بۆم گرنگ نییە با لە دنیای دەرەوەیە دنیای نێودەوڵەتی چی ئەڵێن با بیڵێن، بەڵام من هەر کاری خۆم ئەکەم و ڕعب و وەحشەتی خۆم ئەکەم. ئەوەی کە کۆماری ئیسلامی بەردەوام لە سێدارە لاوانی لاوانی ئێرانی لە سێدارە داوە بە تۆمەت و بیانووی جۆربەجۆرەوە، بەڵام ئێستا و لەو هەلومەرجەی ئێستادا کە بۆچی ئاوا ئەو هەموو فشارە نێو نێونەتەوەیی و نێودەوڵەتیەی لەسەر سەرە و بۆچی پشتگوێ خا، ئەمن دەیگەڕێنمەوە بۆ ئەوەی کە ترساوە زۆر زیاتر لەوەی کە لە لە کاردانەوەی نێودەوڵەتیەکە بترسێ، لە خۆپیشاندەران و خۆپیشاندانی ناوخۆیی خۆی دەترسێ، چون پێی وایە پێگەکەی زۆر زۆر زەعیفترە. بۆ خۆی بەو باوەڕە باشە باشە دڵنیا خان دڵنیا خان ئەگەر وابێ ئەو خۆپیشاندانانە ئەو نەڕەزایەتیەی کە لە ئێرانە چەند مانگێکە هەر هەیە و گەرمیشە چ گۆڕانکاریکی هێناوە چی گۆڕانکاریکی بەدی هێناوە لە ناو خودی ئێراندا؟ ئەمن پێم وایە ئەو خۆپیشاندانانە لەگەڵ خۆپیشاندانانی پێشوو دیارە کۆماری ئیسلامی دەتوانم بڵێم ئەم خۆپیشاندانانە من هەمیشە وەکو وەکو دەردی زایمان یا ژانی مناڵبوون دەیشوبهێنم. ساڵی 72 بوو، ساڵی 74 بوو، ساڵی 76 بوو، هەموو ئەو کاتانە خۆپیشاندان بوو، بەڵام بەو بەرینیەی ئێستا نەبوو. ماوەکەی توولانیتر بوو، مەودای خۆپیشاندانی یەکەم بۆ دووهەم ئەگەڕاوە بۆ دوو ساڵ، ساڵێک، سێ ساڵ، دە ساڵ حەتتا. و بەردەوام لەو خۆپیشاندانانەشدا خەڵک لە سێدارە دراون، بەڵام ئەمەی ئێستا چ گۆڕانکاریەکی دروست کردووە لە ناوخۆ، ئەم خۆپیشاندانەی ئێستا بەرەو شۆڕشمان ئەبا، بەرەو شۆڕش و ڕووخانی کۆماری ئیسلامیمان دەبا بە دڵنیاییەوە. بەڵێ تۆ چۆن دواڕۆژی ئەم خۆپیشاندانانە دەبینیت، بە تایبەتیش زیاتر لەوانەی کە گەنجن، چالاکوانن، شارەزای بەکارهێنانی سۆشیال میدیان، دواڕۆژیان چی دەبێ؟ لە ڕژێمان تا ڕادەیەک ناترسن کە چی ئەو هەموو لە سێدارەدان و کوشتن و ئەوەش هەیە؟ دواڕۆژیان چۆن دەبێ؟ نموونەی ئەوەتان بۆ دێنمەوە دوێنێ دوێنێ کە هەواڵی لە سێدارەدانی ئەو دوو قارەمانە بڵاو بووەوە بە قاعدە و بە تەسەوری کۆماری ئیسلامی خەڵک دەبوو بترسن لە ئەو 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 فەراخانانەی کە داویانە ئەو بانگهێشتانەی خەڵک کە داویانە بۆ بۆ ساڵەوەختی مووشەکەکەی لە هەواپەیما ئۆکراینیەکەیاندا فەراخانیان دابوو بڕژێنە خیابان و خۆپیشاندانێکی بەرینتر بێ لە جاران. ئەو لە سێدارەدانە بە پەلەیەی کۆماری ئیسلامی بۆ ئەوە بوو کە خەڵک بترسێ و لە ماڵەوە دانیشێ، بەڵام بە عەکسەوە دەست بەجێ خەڵک کاردانەوەی بوو لە ناوخۆ، لە دەرەوەی وڵات. لە ناوخۆ تەواوی ئەمشەو خەڵکی تاران و خەڵکی شارەکانی تر شعاری مەرگ بۆ کۆماری ئیسلامی و هەتا تا ئاخۆن کەفەن نەشێ ئین وەتەن وەتەن نەشێ یەنی شعارگەلی لەو جۆرە بەرەو ڕووخانی ڕژیمیان داوە بۆیە خەڵک ئیتر ناترسێ. دڵنیا خان دەمویست پرسیاری کۆتایی ئەوە لێ بکەم کە چەند مانگێکە بینیمان خۆپیشاندانەکانی ئێرانییەکان و دۆستەکانی ئێرانییەکان لە دەرەوەی ئێران لە ئەورپا و لە ئەمریکا و لە زۆر شوێن زۆر گەرم بوون ئێستا لەو ئاستەدا نییە بۆ؟ ئەمن پێم وایە کاتێک کە بەرەو شۆڕش دەچین مەرحەلە بە مەرحەلەیە. ئێستا ئێمە هەنگاوی خۆپیشاندانەکانمان بەڕێ کرد، دەنگی خۆمان گەیاندە دنیای دەرەوە. ئێستا دەبێت لە ڕێگەیەکی ترەوە هەوڵ بدرێ. بە بڕوای من ئەو خەڵکی ناوخۆ زۆر بە باشی کاری خۆیان و بەکارهێنانی سۆشیال میدیا دەنگی خۆیان دەگەیەننە دەرەوە و چالاکانی دەرەوەی وڵات کاری کاریان ئەوەیە کە لە وەهلەی ئەوەڵدا فشار بێننە یەکێتی ئورووپا، فشار بێننە دنیای وڵاتانی دەرەوە کە کە کۆماری ئیسلامی مونزەویتر و بەرەو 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 ئیهمالێکی زۆرتر بەرن، یانی بە ڕەسمی بنا ئەو ئەو داواکاریەی خەڵکی ناوخۆی ئێران بە ڕەسمی بناسن. ئەمن پێم وایە خۆ خۆپیشە کەمبوونی خۆپیشاندانەکە دەگەڕێتەوە بۆ ئەوەی کە خەڵک دەیانەوێ لە ڕێگەیەکی ترەوە دەنگی باشتر بگەیەنن بە بە یەنی کاردانەوەی نێو وڵاتانی نێودەوڵەتی بە عەمەلیتر و بە کردەوەتر ببینن هەتاکوو بە چون خۆپیشاندانەکە بۆ بوو کە دەنگ بگەیەنن بەڵام ئێستا یەکێک بۆ نمونە یەکێک لە کارەکان ئەوەیە کە لە شانزەی مانگدا کۆبوونەوەی ساڵانەی یەکێتی ئورووپا دەکرێت، کۆبوونەوەی دەورەیی یەکێتی ئورووپا. ئێستا لە هەوڵی ئەوەدان لە دەرەوەی وڵات سپا، سپای پاسدارانی ئێران بە تێرۆریست بناسن. بەڵێ، هەرچەندە چەند وڵاتێک وای کردووە، هەر بە تایبەتی وەکوو بریتانیا هەوڵێکی وای هەیە بە پێی ڕاگەیاندنەکان. خانم دڵنیا ڕەحیمزادە، چالاکوانی سیاسی لە ستۆکهۆڵم، سوید لەگەڵ ئێمە بوو. زۆر زۆر سوپاس. سپاس بۆ ئێوەش. عیرفان مورتەزایی، پێشمەرگەیەکی کۆمەڵەیە، بەردەوام لەلایەن کۆماری ئیسلامی ئیرانەوە هەڕەشەی لێدەکرا بەهۆی ئەوەی کە لەسەر کوشتنی ئامۆزاکەی ژینا ئەمینی قسەی کردبوو. لە وتوێژێکی تایبەتدا بۆ دەنگی ئەمەریکا عیرفان مورتەزایی باس لە ناڕەزایەتیەکان و مردنی ئامۆزاکەی دەکاتن و چۆن ئەم ڕووداوانە کاریگەری لەسەر کەسایەتی خۆی کردووە. محەمەد جەلال ئەم وتوێژە لەگەڵ مورتەزای بۆ دەنگی ئەمەریکا سازداوە. زیندانییەک لە دوای 18 مانگ لە بەندیخانەکانی کۆماری ئیسلامی، ئێستا لە بارەگای ناوەندی کۆمەڵە بووە بە پێشمەرگە. پێشمەرگەیەک کە لە دوای هەڵاتنی نزیکترین کەسی ناوی بووە بە ڕەمز بۆ ڕاپەڕینەکەی ئێران. بۆ ماوەی 18 مانگ لە زیندانی شاری سەقز لە گرتووخانەی ناوەندی شاری سەقزا بووم، بەهۆی ئەو کاروبارە فەعالیەتە سیاسیانەی کە لە ناو شاری سەقزا ئەنجام دا بۆ ماوەی 18 مانگ سجن کرام لە گرتووخانەی شاری سەقز. دوای ئەوەی کە لە گرتووخانە ئازاد بووم هاتمە دەرەوەی وڵات و پەیوەندیم گرت بە کۆمەڵە ڕێکخراوی کوردستانی حیزبی کۆمۆنیستی ئێران و وەک وەک پێشمەرگە دەستم بە ئیش و کاری خۆم کرد. عیرفان مورتەزایی، لە یەکەم ڕۆژی مەرگی ژینا ئەمینی، سەرەڕای هەموو هەڕەشەکانی کە وڵاتی ئێران لێی کردووە، بەردەوام قسەی لەسەر کۆماری ئیسلامی و تاوانەکەی کردووە بەرامبەر بە مەرگی ژینای پورزای. ئەو دەڵێت، مەرگی مەهسا ئەمینی بە هیچ شێوەیەک سازشی لەسەر ناکرێت. دوای هەشت مانگ خەبەری گیانلەدەستدانی مەهسا یان ژینای ئەمینی بە من گەی لەلایەن بنەماڵەمەوە کە لەلایەن کۆماری ئیسلامی بە دڕاندانەترین شێوە بە قەتڵ گەی و کوشتیان. و دوا بە دوای ئەوە من دەستم کرد بە سریەک بە پەیوەندی لەگەڵ خزمان و ئاشنایان و دۆستانی خۆمان لە نێوخۆ و لە شاری سەقز کە ڕاستی ڕووداوەکەم بۆ دەرکەوێ، دواتر لەگەڵ چەند دانە لە کناڵەکانا لە بارەی ڕاستی ڕووداوەکەوە وتووێژم کرد و ئەو شتەی کە لە جەریانی کوشتنی ژینای ڕەحمەتی لە لایەن کاربەدەستانی کۆماری ئیسلامییەوە ڕووی دا بۆ دەنگی بووم بە دەنگی بنەماڵە و بۆ ڕای گشتی باسم کرد. هێرشەکانی کۆماری ئیسلامی بۆ سەر نەیارانی لە دەرەوەی خاکی ئێران بە جۆرێکە کە کەشێکی ئەمنیی باڵی بەسەر ئەم حیزبەدا کێشاوە. ئەوان بەردەوام لە ئامادەباشیدان بۆ ڕوودانی هەر ئەگەرێک هاوشێوەی ئەو هێرشانەی کە پێشتر کراوەتە سەریان. ئەو کات کە نەدا ئاقا سوڵتان لە شاری تاران بەو شێوە دڕندانە کوژرا، ئەو کاردانەوەی نەبوو، چونکێ لە شاری وەکوو تاران بوو و ئینقلابها و ئەحزابێک نەبوون کە زۆر بێنە پاڵ شتەکە. بەڵام بە کوشتنی ژینا لە لایەن کاربەدەستانی کۆماری ئیسلامی، بنەماڵە پێداگریی کرد لە سەر هەققانییەتی شێوازی کوشتنی ژینا و بنەماڵە بە هیچ شێوەیە بنەماڵەی ژینا بە هیچ شێوەیە ملکەجی خواستەکانی کۆماری ئیسلامی نەبوون و ئیزنی ئەوەیان نەدا بە کۆماری ئیسلامی کە ئەویان ئەیانویست بە سەعاتی چواری سب تەرمی ژینا بە خاک بسپێرن بەڵام بنەماڵە ملکەجی ئەوە نەبوون و دواتر پاڵپشتی و هاتنە پاڵی بنەماڵە لە لایەن خەڵکی شاری سەقز زۆر گرنگ بوو خەڵک بە دەمی بنەماڵەی ماڵی ژیناوە هات خەڵک دەنگی ئیعترازی دەربڕی. ئەگەرچی شەڕی چەکداری دژ بە دەسەڵاتی کۆماری ئیسلامی لە کارنامەی ئەم حیزبەدا نییە، بەڵام هەڕەشەی کوشتن و تیرۆرکردن وەک عیرفان باسی دەکات بووە بە یەکێک لە بژاردەکانی کۆماری ئیسلامی ئێران. محەمەد جەلال، دەنگی ئەمریکا. شەشی مەها یەک ڕۆژا جیهانییا سێوییên di ji encamê şer de ye. Li Sûriye jî di heyama şerê navxwe de 1.2 milyon zarok sîwî bûne. Li herêmên Kurdan li Sûriye 10380 zarok ji ber şerê dijî DAIŞ'ê sêwî mane. Peyamirê Dengê Amerîka Zana Omer ev raport şandiye. Alva û Lîlav du keçên zarok ji taxa Qudûrbeka Qamişlo ne. Di sala 2016 an de di encama şerê dijî DAIŞ'ê de bavê wan jiyana xwe ji dest da. Ew niha li gel dayika xwe tevî sê zarokên din li cem pîrka xwe Ezîza Hesen dijîn. Dibêje, barê van zarokan giran e û bi zehmetî jiyana xwe derbas dikin. Çûçik bûne bi heft keta sala hefta de bavê wa çûwa hê çûçik bûn. Kurkî dihay bî bû elhemdullah ba niha hefta salî ye. Yanî şehîd ketiye heta niha. Û Xwedê me û zanibê dinya çilo ye û zanibê meîşet çilo ye û zanin bê yanî zor e. Her du keçên zarok her roj berê xwe didin Komeleya Amal a xwedîderketina li qurbaniyên şer û li gel hejmarek zarokên sêwî hin kursên ziman û kompûterê fêr dibin. Lîlav Hesen rêvebira Komeleya Amal e. Dibêje, ji dema wan ev komele vekiriye bêtirî 300 zarok lê fêr bûne. Astengiyê me got em vê dê em kar dikin, xebat tê kirin, ev qa zarok bi war tê mijûlkirin ema kes yanî heta roja îro bi berê xwe nedaye vir em bêjin demek ji bo va zaroka an projên zaroka taybet ê heyî hatibin qebûlkirin çênebûye. Li gorî Meclisa Malbatên Cangoriyan li ser asta Bakur û Rojhilatê Sûriyê 10,380 zarokên sêwî hene ku bavê wan di şerê dijî DAIŞ'ê de jiyana xwe ji dest dane. Wekî hemî zarokên vê vê civakê em xwedî derwa derkevin ema me nikarî. Ji bo wê pêwîstiya we hebin di milê refahiyetê de, di milê manewiyata de, di milê milê xwendinê zaten heye, di milê parastinê de yanî pêwîstiya we jiyanî wekî wekî hemî zarokên civakê me nikarin em pêk bînin gerek em hatiba pêkanîn. Li gorî raporên mafê mirovan nêzîkî 5 milyon zarokên Sûrî di heyama 11 salên dawî de ji bilî şer tu tiştekî din nizanin. Li aliyekî din li gorî navendên çavdêriyê ji sala 2011 ve heya 2022 derdora 1.2 milyon zarok li Sûriyê bûne sêwî. Krîza xwedî derketina li sêwiyên şer roj bi roj dijwartir dibe. Saziyên mafê mirovan li Bakur û Rojhilatê Sûriyê hêvî dikin ku piştgiriyeke navdewletî ji bo sêwiyên şer bête kirin ku ew li hêviya çareseriyeke giştî ne ji krîza Sûriyê re da ku di nava jiyaneke aram de bijîn û mafê wan parastî bin. Zana Omer Dengê Amerîka, Qamişlo. Serokê Ukrayna Vladimir Zelenskiy doh şembûyê got artêşa Rûsya tevî agirbesta ku wan bi xwe ragihandî berdewam bû li ser lêdan û êrîşan li ser bingehên Ukrayna. Zelenskiy di gotara xwe ya vîdeoyê de şevêdî got rastî ew e ku bomb û mûşekên Rûsî dîsan li Baxmût û cihên diyên Ukrayna ketine. Karbidestên Ukrayna rawestandina yek aliya şerî ya 36 katjimêran weka lîstokekê şermezar kir û got ku xuya ku ew ji hêla hin hêzên Moskoyê ve hatiye paş guh xistin. Wezareta Berevaniya Rûsî dibêje yan duh şemê rijdî kiribû ku hêzên wê li dirêjahiya 1100 kîlometran li berokên pêşiyên şerî agirbest bi fermana Kremlinê dişopand lê dema ku êrîş li dijî wan hat kirin wan bersiv dide. Bi vê çendê em tên dawiya bernama îro ya Kurd Connection heta sibehî her şad û bextewer bin Xweda Hafiz.